Alhamdulillah, añára onora dua goijjum. Añárar zedin Rohingya koumolla ham gorédde báiyain ókkol asé, ítaralla dase dua goijjum. Ar dase ítara zeto dóilla faáñtor mazé ham gorér, beggún dase ettefak ettehad ói faribólla añára dua goijjum. Toi macállah, ehón dahá zar aksoriyot cótkara dase 90% dase Rohingya koumor ektivist óite, Rohingya koumor aám guruf óite, beggún ettefak ettehador mazé soledde yián dahá zar, bicí kúcir hotá. Ar dusára nomboror mazé arekkán kúcir hóbor óilde, aziya hár midiyattú niyeli aiyér, endilla 3 taríkor din añárar Borokor president dase tuliyóre ainné, aziya dase duniyar zedún midiya ókkol asé, Mogor midiya, Borma midiya, zeto dóilla asé, beggúnottú tuliyóre aner, aziya 5 taríkor din. Ki hóbor hoité gile, 2024 óite, onorare baiththá gorí hoiyúm, 2024 óite 2025 foijjonto, aziya foijjonto eriya, zibá nicá biyari, tablet biyari, zalem, koumore jinosaid goróinna zibá niki fati asé, AA, ibáye dase Rohingya koumore 2024 óite aijja foijjonto zulum goríyore aiyédde Rohingya koumore, pablik ókkolore mari mari, rep gorí gorí, fura di diyore aiyédde, koum fura felédde, jinosaid gorédde eri. Ín gorédde fura detail sobut beggín loiyóre dase Argentina court-or mazé añárar Borokor president-e dase case tulí diyé. Aró hoódde ki zoldi dase request gorédde Argentina court-ottu, ziyán niki Universal Jurisdiction Court asé, yiánottu zoldi request gorédde ki Mog bagir zimmadar, zibá commander in chief asé er Tun Min Naing, endilla deputy commander chief Nyo Htwe Ong, toi endilla aró aró zimmadar ókkol bout asé, ínolla buli report banaiyóre Argentina Universal Jurisdiction Court-or mazé tulí diyé. Zoldi acá ummid gorédde ki court-e dase statement jari gorí dibálla, Mog bagir zimmadar únore dóribálla entezar gorér, zoldittú zoldi entezar gorédde, request gorédde Borokor president Tun Khin-e, case tulí diyé de íbaye eriya. Toi hás goríbálla dua goríba. Endilla yar age military-lla tulí dil. Toi ze zeddúr fare eddúr dase kucíc gorér, mehénnot gorér. Mazé mazé dase uldha sidha goré dua, koume dase yíanolla noóile koumolla ham hár zone goré. Kintu nizor monor icca mozin noóile mottor golot ham ókkol gorí félé de yíanolla koum naraz dua. Noóile hás gorí zedún báiyain zeto dóilla faátor manúic asé, koumolla ham goré, fura koume dase ítaralla dua goré. Toi mazé mazé añára Rohingya koumor ekkán fítorot nizor monca mozin, nizor ektiyar mozin zodi noóile mottor, éte dase uldha sidha goríyore attack gorí aiyé. Yián báfa foribó, añálla gom noó deri, añár mon mozin noó deri, kintu fura koumolla bála né yián báfa foribó. Te hás gorí añárar Borokor presidentor beca beci cúkuriya. Toi Mog ókkol dase tension odde ferecani, hoikká zaibo no far, military hókumote endilla gorí mariyóre aiyédde. Onora Telegram channel or mazé gile dekí faribá, video hoó, hóbor hoó, leká hoó, beggín fottí din uçí aiyér. Cetta cetta banai féler Mog bagire, mari mari. Toi ebar ziyán dase añárar Borokor president e dase statement jari goijjé, court ottu request goijjé, Argentina court ottu. Yíanoré dase uggúa group e muzammot goijjé, muzammot goijjé mani cóuca goijjé deri, inkar goijjé deri. BA group, Bormar uggúa group, Bormar inkar goijjé. Borma koumor uggúa BA group. Yani Borma theddo, Borma themoddo no. Mog bagilla, Mog bagir zimmadar ókkololla Argentinar court ottu dorhás goijjé de statement niyalai dibálla buli, Mog bagir zimmadar únoré dóribálla buli, Rohingya koumoré genocide goijjé de yíanolla Borokor president e request goijjé, statement tulí diyé, joldittú joldi Argentina court ottu dase press release goríyore dase niyalai dibálla entezar gorér. Toi yíanoré Bormar uggúa hátiyar dóijje dé gurúp, BA buli hoiyóre zibá néki asé, Boma Theddo, ibáye dase statement tuliyóre, Brokor presidente statement lekíyore Argentina kuúre zanaiyé dé yiánoré dase inkar goijjé. Cóucca goijjé dé eriya. Muzammot goijjé dé. Nosaádde eriyan. Motamuti añárar hotár mazé endilla hoó dé eriya. Nosaádde eri. Hone hoiyé dé yián? BA Boma Theddo. Toi kessú báiyain dé eçé dase gurúfor mazé buzái dé dahá zadde, Bormar hókumote inkar goijjé, en hoiyóre dase ki der buzái der. Ó mor Rohingya bái, golot buzái nodiyó. Sóiyi gán buzái di nofaillé golot ó buzái nodiyó. Onorá koumor matá noháiyo, koumoré dase ferecanir mazé yó nofélaiyó. Íba BA Boma Themoddo no, Boma Theddo. Íba uggúa Bormar hátiyar dóijje dé, Cambrene, Kacambrene asé dé, éçe uggúa táke dé, hátiyar dóijje dé, hátiyar ola uggúa gurúp. Mog bagi zeilla hátiyar dóijje dé gurúp, endilla uggúa gurúfe inkar goijjé dé. Bormar hókumotor militariye inkar goijjé dé no. Miyong giya wa Mog bagi zimmadar ókkolore dóribolla Argentina kuútor mazé dase kes tulí diyé. Brokor presidente yíanoré inkar Bormar hókumotor militariye goijjé dé no. Bormar hókumotor militari óile Boma Themoddo hoibó dé. Ziín hátiyar dóijje dé gurúp asé, iínoré Borma koumot zodi hátiyar dóijje dé gurúp óile ki hoibó? Boma Theddo hoibó dé. Hotá buijjó né? Eçé bicí bec kom maánir mazé uá. Tétolla kessú báiyain dé dase ónna faiyóre óibo. Kiyal gorí nofaré dé óibo. Bormar hókumot buli hoiyóre buzái der uá. Bormar hókumotor militari buli hoiyóre dase buzái der. Mor báiyain bilkúl endilla no. Íba BA mani, BA Theddo mani, Boma Themoddo no, Boma Theddo. Uggúa Bormar hátiyar dóijje dé gurúp. Mog bagir faáti eriya di diya, Borma, Mog bagir zeçáto bái eri. Toi yián notháribolla onoráre dui tin bar gorí hoóidde, Bormar hókumotor militariye inkar goijjé dé no. Argentinar kuútor mazé Mog bagilla kes tullé dé yíanor mazé Bormar hókumotor militariye inkar goijjé dé noó. Íba uggúa Bormar hátiyar dóijje dé bagi faátiye inkar goijjé dé, Boma Theddoye. Te eddúr óile onorá buzí faijjó buli acá gorír. Toi ar Mog bagiye zulúm gorér din, fáth fáth goríyore gobá hone diyaiyér, Bormar hókumotor zibá dui nombor zimmadar asé, íte dase yar age bídiyor sáte Busidongor elakat, Mondur elakar mazé honnót honnót Ruáingga koumoré Mog bagiye jinosaid goijjé dé, iín dase sáf sáf gorí ki gorí diyé, zanai diyóre aiccé. Onoráttu foóra giyé falla. Toi giya dase endilla onoráttu monot táibo. Yar age dase zibá militarir hotá hoibar ejazot asé dé zimmadar. Zomin tun zibá néki asé, íte dase fáth fáth hon hon zagat, hon hon zagar ekkuare dase lokecon loi, mep loiyóre dase duniyair muúntu sóbut aníyore dil bídiyor sáte. Ruáingga koumoré honnót honnót jinosaid goijjé. Endilla yar agor bídiyor mazé Ruáingga koumoré 1942 mazé British ókkole digíl gorí hátiyar ókkol loiyóre hon hon zagar mazé Ruáingga koumoré haçi haçi tól goijjíl dé, hátiyar loi mari mari jinosaid goijjíl dé. Iín uddúa dase Zomin Tunge sóbut dil dé bídiyor sáte. Endilla yiántu hoddin age Mog bagiye Hoiyasiri, Mondur elakat, Busidongor elakat, zaga ba zagar mazé Ruáingga koumoré tak tak haçi haçiyóre koum fúraille Mog bagiye, iínoré dase sóbut pec goijjíl, onoráttu monot asé né? Te endilla zagar mazé aziya onorá uldha sídha ziín hoóidor, iín dase koume fúniyóre dase bicí thencon gorér, yíanolla bóli onorár muúntu hóbor iín loiyóre házir ówa foijjé dé. Ar dusára nomboror mazé alhamdulillah, beca beci cúkuriya. Ehón dase koumor hálot endilla dahá zadde, cótkara 90% tokriban ettefak ettehádor mazé dahá zar. Ki ektivist hoó, ki mastor hoó, ki moloi hoó, ki aam gurup hoó, ki dase duniyar lebelor mazé ham gorédde Ruáingga koumor lidar ókkol hoó, beggún dase ehón ettefak ettehádor sáte zalem Mog bagilla ódde, endilla militari hókumote zulúm goijjé dé añárar koumoré, iínolla bóli dase beca beci ettefak ettehát óiyore mehénnot gorédde yíanor mazé dahá zar. Endilla Arkanor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Army time to time zalem Mog bagir loiyóre mukabela gorédde yíano dahá zar. Endilla añárar Rohingyar ektivist ókkol ziín asé, baáre bútore zedún asé, beggúne dase lekí ze zedilla fare mehénnot gorí endilla gorí dase kucíc goré Rohingya koumor raitolla. Te tálla en thaimor mazé añára onorá ki no goijjúm? Part goríbolla kucíc nogoijjúm. Ítare íte etek nogoijjúm, ítare íte etek nogoijjúm. Etek gorá bon gorí félai Allar waste. Toi ar dusára nomboror mazé zibá burá kutti Aung San Suu Kyi asé, ibáttu de asé holizar mazé bicí dhoóñr biyaram óiye, ziyólot táite táite. Yíanolla íbaré de asé elaj goríbolla honó bála dhaktarhánar mazé zaibolla uddá nodedde, yíanoré de asé RFA r mazé tulí ainné de dahá zar. Héndilla arekkán hóbor, Malaysia, Thailand, Indonesia, ikká uikká zaibólla Ruáingga koumor maiyafuain ókkol ziín niki zadde asé, iínoré de asé dalar ókkolé foila sátor mazé rep gorér, thiañ foicálla becá becí mara dóra gorér, becá becí zulúm ókkol gorér. Héndilla honó maiyafuain mani ziín Arkanottú, Bangladecóttu neeli oinno decót zaibolla neillé de asé, itará rep ná hade honó maiyafuain basi nái. Héndilla zulúm ottisari thiañ foicálla ná hade yiáno basi nái, hoiyóre hóboror mazé uçí aiccé. Onorár muúntu baiththá screenshot mariyóre diyóm. Bad baki mor Ruáingga zati ókkol, juwan ókkol, murubbi ókkol, añárar hás gorí Ruáinggar ziín, Ruáingga koumolla hás liwujihilla Allar waste mehénnot gorédde báiyain ókkol asé, itarálla dua goríba. Ar ziín Arkanor zobinor mazé Arkan Ruáingga Salvation Army nizor koumolla, nizor zobinolla jan der, itarálla dua goríba. Ar añárar báiyain ziíne niki mehénnot gorér, nizor koumolla mura mura Arkan Ruáingga Salvation Armyr fous ókkol, zimmadar ókkol ziín asé, itarálla yó onorá becá becí dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi hóbor yiánoré de asé militaryr torfóttu tulí aiccé, itará bicí cúndor cúndor gorí leikké, mozar mozar gorí. Ade duniyair mazé international court ókkolor mazé de asé Mog bagi ókkol nicá besedde, koumoré genocide goredde, iínolla bóli de asé Mog bagilla case uçí giyé goi international court ókkolor mazé. Étalla bóli hoóde Ruáingga koumoré éilla genocide goijjé. Toi yíanolla bóli hoóde Mog bagi hoóde íbattú ebaror mazé dáiboilla, dáiyoré zaibolla ariya zomin ar nái hoódde. Héndilla hoóde baáre bútore Mog bagi zatte ya case or mazé hoóde fáñsi giyé goi. Baáre bútore Mog bagi ókkol hoóde, mani Bormar bútore hoóde baáre eriya. Mog bagi ókkol tuáñra yián kucíc nogoijjó de ki, ebaror mazé Borma koumottú modot saibólla acá ummid uddá nogoijjó, bába sinta uddá nogoijjó. Toi de asé, arekkán hotá. Incáallah, onorá dua goró. Ebaror mazé honó Mog bagi basi nofaribó. Hár zagattú uçí aiyér case Mog bagilla. Héndilla UN ot de asé High Commissioner zibá asé, Volker Turk zibá niki asé, íte yó de asé, mukammal báfe Ruáingga koumoré genocide goijjé de 2024 óite aijja foijjonto, iínor report íte yó tulí aiccé. Héndilla IIMM e tulí aiccé. Héndilla aró de asé becá becí zagattú de asé Mog bagi aziya 2024 óite aijja foijjonto añárar koumoré genocide gorí aiyér de Arkanor zobinor mazé. Iínoré de asé sóbut fottor loiyóre de asé fáil ókkol banai banai tuliyóre anér. Te basibár honó rasta nái Mog bagittú, dua goijjó. Te ar mor báiyain, iíno mehénnot goró, ar de asé, yián de asé, onorá foóla nofoóla de ki, añárar ahéri ummid, ahéri acá ziyán niki asé, Arkan Rohingya Salvation Army ye ziyán niki gorér, yián baade añáráttu de asé ar acá nái. Hétolla rasta yó yián baade ar nái, Rohingya koumor raáit zobin fade. Hétolla añára onorá zedún Rohingya báiyain ókkol, murubbi ókkol así, beggúne de asé jane male mehénnot gorí Arkan Rohingya Salvation Army ye ziín gorér, ítarar fúañti miliyóre. Yián rasta ahéri, ummid ó ahéri, Allar uore yekin, incáallah, ankorib thaimor mazé de asé añárar hók añára faiyum de yián.